Правительство чіли алнынҷа республика пазына табығларны регионда чахсы иртірібіскен ӱчӱн президенттең алғыстаза читірілген. Амды хазна устағҷызының майдағы чахығларына тӧстеніп, федеральный кін регионнарнаң хада пірге 13 аймах кӧстегҷе национальный проекттер тоғын саларға кирек. Республика оларның парчазынзар кіріп аларға итче. Проекттер амох тимде поларға киректер, чахаан Виктор Земин. Паза правительство кізілерін постың аккаунттарын азып аларға хығырған. Позы ол Хакасиядағы чоннаң интернетче ӧткін палғалыс тутча. Пу кирекке пір неделя кӧр салған. Министрлерге дее пу оңдай наа ла нимес. Мин позым Контактта парзым и Инстаграмда. Анда сынап кізілернең піди чоохтазарға килісче, пасча судур тӧдір, и сурығлар пиріл парча, сынап уғаа чапчаң киліс парча кізілернең чоохтазарға, и хайдағ сурығлар даа пірезін килісче пӱгізерге, пірезін хайди консультация чіли идӧк информация пирчедерге. Хакасиядағы чолларда тыхтағ тоғыстары пӱӱл пастағызына ирте пасталыбыстылар. Пу киректе республика пазы хатығ айығда тутча. Ол чайғы читсӧк тыхтағға ӧткін чапсынарға чахаан. Сағам тоғыс иң айнытығ парча Хара Тас городта. Анда прай даа орамаларға наа асфальт тӱзел парар. Ахча даа пеер иң кӧп позыдылған. Аал хонина пӱӱл хоза 250 миллион пирілер. Хакасиядағы хыраларның 98 проценті алай 225 муң гектар чирі тарыл парды. Часхы хыра тоғыстары тузында сӱрткі горючий пазы кинетін кӧдіріл парыбысхан. Аал хони пірігістеріне ГСМ ӱчӱн ӱрек айландырылары кӧрілче. Ідӧк хысхы тусха тимненіс пасталыбысты. Че сағам Тун пайрамны хынығ, пӧзік синде иртірібізерге кирек. Анда 12 аймах площадка тоғынар. Прай министерстволар пос саринаң хабасчалар. Пістің Министерство национальной территориальной политики піске пір сцена пирчелер. Ол сценада аймах пасха чоннар республикада чуртапчаң постарының сілиин кӧзідерлер, чайаачыларын, сарыннар, кип-азахтарын кӧзідерлер, но выставкалар полар. Анда тимненіс парча, вот ол сценаға піс уже пичелінминчебіс. А піди Татьяна Владимировна Чаптыкова читірді информация, хайди тимненіс прай правительствоға парча. Иң чағынғы пӧгін республикадағы школаларны пӱӱл чахсы тоосчатхан олғыстарны Соян стадионда чыып аларға. Андар 2500 чиит кізі паза оларның іҷе-пабалары хығыртылар.